LBT never back down. Fiki boss, umableza sisiphola zipitshomi zakhonana zingaphos phethe ucash nestyle sibuzwa kum senzwa ndim banganifeki omasaka bazofeyila yonke ichange ngicela ibambe kuwe kuyena nekhadi ngoba likhona ipini zokubhalela ephepheni singaswipa if ufuna sele kusephande kuphinde kuhle khohlwa yintlupheko nentsokolo xa khonana nzositshintsha isimo sakho singabakha nobuhlobo ndiyakuhlonipha ngoba uthobekile wena qala and usoft ndizokuphilisa i-soft life nana masiqala apha ndiqalekise la ex yakho iyakuhethayo but I hope isewamkhohlwa lo masaka andincanya kwalo weyo bazawuthandana naye before mna but it's fine ngoba sifanelene masigqitha apho vele besingekho apho apho sikhoyo silapha ungakhohlwa ndikubuzile uselandoni thetha suba nentloni nana ndizokwenzela noba yintoni oyidingayo ndifuna ukubona wonwabile ukhululekile and uhappy nami ndizoba happy. I don't mind ukuspenda imali yam for wena kwanexesha eli-enough xa ndikhumbula let me know eli ndizorequest i-Uber if ndibusy because yazi ndihlala ngibambekile ngumusic ndihlala nzula everywhere ekamanje nditshintsha isimo ngale floor andifuni ungandicela ungandibuzi ngokabani nawe mhlambe ndingangowakho kwazi bani kwaze kwamnandi ke namhlanje asilali thina solala ekuseni phethe islay queen ibhekani bafethu xa ke smile emamatheka uyababa lo mntana hayi nani unako konke mntana abantu ashoti ngalo uyathandeka nami ndithathekile nguwe nasekasi bayakhala ngawe wanda kuzoba njani xa bekubona utshile nami ushibilika esikepeni semazweni please bangazosiphazamisa xa befika ndiyabajula bayajika bandijamele thina siyajayiva sifuna isijaji asoze wabhoreka apho ndikhoyo yonke into iyatholeka ndigolide like isilva ungathengisa xa ushayile ngepopo okanye impumelelo ringivaro ndivuruvaya kule game nditshintshe igiya ngithi phola ngoba ndim ibhosa please relaxa baby girl sobangena ngevibe kude kuyovalwa please relaxa baby girl sobangena ngevibe kude kuyovalwa.